Zaman hayır olsun, GRT kanalında haberlär, studiyada çalışêr Marina Topal. İlktän kolvermenin baş temaları için. Kıpçakta 2023-cü yıla büceti kablettilär. Gagauziya Halk Topluşu deputatları kablettilär mass-mediaların akreditaţiya için kanon proektini. Gagauziyada Dionis Tanasoglunun yaratmak yoluna hem ecelinä baalı regional simpoziumu geçti. Kıpçak küüyü Soveti kabletti büceti 2023-cü yıla. Sovetin oturuşu geçti kıran ayın 12-sindä. Nicä bakıldı küüyün baş dokumenti, üürendi Oleg Dologla. Kıpçak küüyü Sovetin sıradakı oturuşun iş sırasına girdi 11 soruş. Baş onnardan küüyün büceti 2023-cü yıla. Kıpçak küüyün primarı Oleg Garizan hem Sovetin azarları çizgiledilär, ani maasuz transferlär lääzım dooru pay edilsinnär. Gelän yıla bizä genä teklif ederlär, ani 662 bin ley kusur vermää bizim uşaklara. Büün sovetniklär bu işi kabletmedilär. Da o 662 bini, angısı ortalama düşer bizim uşaklarımıza, biz onnarı da koyduk bücetä. İkinci, ne bizim sölendi büün, ani o para, ani veriler в виде материальной помощи insannara, geçer, ani rayonnardan, onnarı vermää primariyalara Gagauziyada. Neçin primariyalar insannara taa yakın. Onun için biz danıştık, hem danışacez bizim deputatlara da, ani o fondu 5 milyon ley pay etmää insana görä, kişi başına görä küülerä. Üçüncü, bizim дорожный фонд, nicä bizdäyiz. Bizim Gagauziyanın fondundan gelmeer bir kapeyka. Onun için te bu üç teklifimiz, angısına oldu. Bän umutlanêrım, ani deputatlar bizi işidecek. Buna bakarak, Sovetin azarları aldılar karar yazıylan danışmaa Gagauziyanın bakannık komitetinä, Halk Topluşuna hem dä ayırı Kıpçaktan deputatlara. Da bän çıktım предложениеylan yapmaa iki kiyat, обращение, bir ispolkoma, bir dä deputatlara Народное собрание. Baksınnar enidän ispolkom da yapsınnar, dooruluk olsun. A deputatlara isteerim sölemää, sölemää diil, попросить etmää, ani olmasaydı dooru распределение, te o para ne düşer uşaklara bütün bizim Gagauziya, голосовать etmesinnär. Kıpçak küüyünün bücetini 2023-cü yıla Sovet kabletti. O tutêr 35 milyon 919 bin 300 ley. Oleg Dologla, Leonid Arfanov, GRT haberlär. Gagauziya Halk Topluşu oturuşunda kablettilär kanon proektini, angısı baalı mass-mediaların akreditaţiyasınnan. Dokumenttä belli edildi jurnalistlerin hakları hem gereklilikleri, angıları yakışacek bulunsunnar kanon kurucuların oturuşunda. Öncä deputatların kararı bir sıra soruş peydalandırdı baamsız kurumnarın azalarında. Onnar sayêrlar, ani kanon kurucuların bakışı kanona karşı. Gagauziyanın Halk Topluşunun kararına görä, akreditaţiyaya var nicä katılsınnar Moldova devletinin hem Gagauziyanın o media kurumnarı, angıları sıraya görä sayıya konuldular. Burada esaba alınmayacek mass-media kurumun statusu hem kurucusu. Salonda yakışacek bulunmaa sade belli edilmiş kurallara görä. Ama bu kararın kurucusu Georgiy Leyçu nışannadı, ani bu nışannamêêr onu, ani gagauz parlamenti kapalı olacek akreditaţiyayı geçmeyän jurnalistlerä deyni. Аккредитованность не надо понимать только то, что доступ. Любой журналист. Diil lääzım bakmaa akreditaţiya soruşuna nicä sade kolaylık bulunmaa burada. Herbir jurnalistin var hakı annatmaa Halk Topluşun işi için, eer onda yoksaydı da akreditaţiya. Burada laf gider onun için, ani eer jurnalisttä varsaydı akreditaţiya, ona deyni kurallar da olaceklar. Onun danışmasına, intervyu ya da buluşmak yapması için Gagauziyanın Halk Topluşu lääzım olacek cuvap versin. Bakmayarak buna, ama sekiz cümnä media kurumu bütün devlettän bu kararı geeri urmaa teklif ettilär, açıklayıp, ani Halk Topluşu savaşêr karşı koymaa jurnalistlerin işinä, kurup Konstituţiyaya hem hak normalarına karşı akreditaţiya kurallarını. Biz maana bulêrız Gagauziyanın Halk Topluşun denemesinä kendi kararına görä belli etmää kuralları hem media kurumnarını, angıları yakışaceklar açıklasınnar kendi materiallarında devlet kurumnarın işini hem mass-media kurumnarın redaktor politikasını belli edilmiş sınırları sokmaa. Cümnä media kurumnarı isteerlär bu karar durgudulsun, açıklanêr Baamsız presa asoţiaţiyasının ofiţial saytında. Georgiy Leyçunun laflarına görä, bölä dokument var diil sade gagauz parlamentindä, ama dünnenin taa çoyu parlamentlerindä. Bu dokumenttä yok bişey, ne karşı koyacek jurnalistlerin işinä. Все основные положения, принципы, касающиеся организации доступа журналистов. Hepsi temel kurallar hem prinţiplär, angıları vererlär kolaylık jurnalistlerä kendi işini serbest yapmaa, bu dokumenttä bakıldılar. Onnar devletin, halklararası aktların hem Evropa nasaatın Parlament Asambleyasında bir türlü. Bana kalsa, jurnalistlär bitkiyä kadar annamadılar bu dokumenti. Я в этом более чем убеждён. Мне кажется, журналисты не до конца разобрались в этой тематике. Halk Topluşunda sayêrlar, ani akkreditaţiya için eni kural taa demokratik, nekadar eski kurallar. Bakmayarak buna, ama bir önemli enilik var. Akkreditaţiyalı jurnalist yakışêr girsin salona sade oturuşun önderciliindä bulunan deputatın izininä görä. Мы пришли к выводу, что журналисты во время заседаний ходят, мешают. А для чего Народное собрание работает? Biz geldik çıkışa, ani oturuşunun süresindä jurnalistlär gezerlär da bununnan engel ederlär işimizä. Biz işleeriz onunnan, ani jurnalistä olsun taa uygun yapmaa kendi işini. Neçin jurnalistlerin tarafından yok kayıl olmamak olayları, açan laf gider Moldova devletin parlamenti için? Orada belli edili köşä dä, angısından jurnalist yakışêr salona girsin. Neçin jurnalistleri bu iş dalgalandırmêêr? Kendini uygun götürmäk, ruba stili, binaya ev papuçlarınnan, futbolkaylan, kısa paçalı donnarlan hem sportlu rubalarınnan girmäk zapt edilmesi. Hepsi bu istemeklär eni kuralların arasında bulunêrlar. Akkreditaţiyalı jurnalistin yok hakı pay almaa ya da katılmaa salonda lafedilän soruşun açıklamasına. Eer haberdä aslı olmayan informaţiya olarsaydı, jurnalist lääzım onu doorutsun, hem istenärseydi, jurnalist prost edilmäk sözünnän lääzım danışsın. Dokumenttä yazdırılı kurallar, angılarına görä jurnalisttän akkreditaţiya yakışêr alınsın. Bu olaydan sora jurnalist enidän yakışêr kabletsin akkreditaţiyayı sade bir yıldan sora. Kabletmää deyni akkreditaţiyayı jurnalist lääzım danışsın Halk Topluşun kommunikaţiya hem informaţiya bölümünä. Aklınıza getireriz, ani jurnalistlär için akkreditaţiya dokumenti Halk Topluşunnan 2012-nci yılda kabledildiydi. Ama yıllar ilerledikçä kuralların diişilmesi dä vakıdı geldi. Akkreditaţiya kuralları kıran ayın 6-sında kabledildilär hem Halk Topluşun saytında tiparlandılar. O gündän beeri dä onnar işlemää lääzım başlasınnar. Mariya Statova, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär. 2022-nci yıl Gagauziyada adalı Dionis Tanasogluya. Bu yılın süresindä avtonomiyada Dionis Tanasoglunun duumasının 100-üncü yıldönümünä baalı 272 olay yapıldı. Konferenţiyalar, açık derslär okullarda, sergilär. GRT cümlä kompaniyası da 2022-nci yılda yaptı hem yayınnadı bir sıra programa baalı Dionis Tanasogluylan. Kıran ayın 13-ündä Gagauziyada regional simpoziumu geçti, neredä bilim adamnar annattılar Dionis Tanasoglunun yaratmak yolu için hem yaşaması için. Bu yıl anılmış gagauz yazıcısına, şairına, filologiya doktoruna Dionis Tanasogluya adalı 2022-nci yılda geçirildi türlü buluşmalar, bilim konferenţiyalar, açık derslär okullarda, angıları baalıydı Dionis Tanasoglunun yaratmak yolunnan hem ecelinnän. Oluşlar derindän açıkladılar bu adamın herbir taraftan talantını. Nicä nışannadı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah, gagauz halkının tarihindä onun adı büük bukvalarlan yazılı. Дионис Танасоглу пережил смену нескольких эпох, самозабвенно служил своему народу, отдавая любимому делу всю свою энергию. Судьба обычного молодого человека из обычного гагаузского села могла сложиться иначе. Но в жизни Дионис Танасоглу брался за любую работу. На каждом поприще он трудился честно и добросовестно, оставляя добрую память о себе и закладывая фундамент развития целых отраслей. Dionis Nikolaeviç Tanasoglu gagauz yazıcısı, dramaturgu, folklorcu, ilk gagauz romanın avtoru, duudu 100 yıl geeri, 1922-ci yılda. Çok yıl Moldova devletin institutunda üüredici olarak çalıştı. Sora Komrat devlet universitetin rektoru oldu. Gagauziya şannı vatandaşı adını kabletti. Gagauziya kultura bakanı Marina Semönova nışannadı, ani gagauz kulturası başladı ilerlemää, zerä Dionis Tanasoglu bütün kuvedini koydu, ki ölä olsun. O Gagauziyanın sünmäz yıldızı, çizgiledi Marina Semönova. Kendi işlerinnän Dionis Tanasoglu büük bukvalarlan yazdı kendi adını gagauz halkın kulturasına. O çalıştı bütün ürektän, bütün sevgiylän gagauz halkına. Ne dä yapmasa, yaptı herbir işini kaavi. Ko bilsinnär, ani Dionis Tanasoglu bizä deyni büük örnek. Örnek gibi biz kullanalım, ne o bizä braktı. Örnek gibi kullanalım onun şiirlerini, neredä, angıları yazılı büük sevgiylän, büük duyguylan kendi halkına, kendi Bucak tarafına. Toplayalım, koruyalım onun muzıkasını, angısı duygulu yazmış o bizä, angısını o bizä deyni brakmış. Evlat boyuna bilsin. Korunsun, anılsın onun adı Milli teatrumuzda. Bän bilerim, ani siz ileri dooru da çalışêrsınız, ki bu anılmış adamın adı unudulmasın. Marina Semönova söledi, ani Dionis Tanasoglunun yaratmalarınnan seçmä yaratmalar toplumun 2000 kiyadı tiparlandı. Kısa zamanda o kiyatlar baaşlanaceklar avtonomiyanın bibliotekalarına. Gagauziyanın bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova kendi sırasında ekledi, ani tezdä taa iki kiyat tiparlanacek. Onnarı bilim merkezin çalışannarı hazırladılar. O kiyatlar da baalı Dionis Tanasoglunun yaşamasınnan hem yaratmalarınnan. Bizi büün genä topladı, nasıl söledi dä Marina Semönovna, Dionis Nikolaeviç Tanasoglu. Onun üreyi pek genişti, pek emoţiyalı bir adamdı. Hem bilärdi paylaşmaa kendi duygularını insannarlan kendi yaratmalarında, şiirlerindä, pyesalarında, statyalarında. Onun işleri şindi dä lääzım bizim üreemizi açsınnar. O pek sevärdi kendi ana tarafını hem ana dilini. Dionis Tanasoglu 2006-cı yılda 84 yaşında geçindi. Kiriet-Lunga küüyünün gimnaziyası hem Çadır-Lunga gagauz milli dramatik teatrusu onun adını taşıyêrlar. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Kıran ayın 12-sindä Gagauziyanın galereyasında "Kurt-kuş dünnesi" kiyadın prezentaţiyası geçti. Kiyada Gagauziyanın 23 anılmış yazıcısının yaratmaları girdi. Taa derindän süjetimizdä. "Kurt-kuş dünnesi" kiyadına Gagauziyanın 23 anılmış yazıcısının masalları, annatmaları, söleyişleri girdilär. Toplumu hazırladı hem tiparladı Gagauziya Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezi. Türksoy kurumu da finans tarafını üstünä aldı. Gagauz halkı büyük Türk halkının bir parçasıdır. Ona göre siz de bizim kardeşimizsiniz. Yani biz her zaman Gagauz hem edebiyatçılarına, hem kültür insanlarına, sanat insanlarına, her bir sahada, yani uşaklardan tutmuş büyüklere kadar bütün hem müzik, sanat, tiyatro, resim, fotoğraf, heykeltıraşlık, yazarlar, şairler, Türkiye'de de var birkaç şair, onlarla da biz devamlı çalışıyoruz. Ve biz söyledik ki siz dergiyi hazırlayın, biz destek oluruz. Türksoy kurumunnan baalantıyı bu kiyat dünneyi görsün deyni yardım etti Moldova parlamentin deputatı İvanna Köksal. Uşaklara izmet, bu sonsuz izmet, bu halis temel, ne biz yapêrız sizinnän. Onun için gagauz dilini koruyalım, lafedelim, kullanalım onu, yoksa kaybolmasın aramızdan. Prezentaţiyada üüredicilär, üüretim kurumnarın öndercileri, yasla terbiedicileri pay aldılar. Dokuzuncu uşak başçasının başı Anna Kraytor söledi, ani bu kiyat yardım edecek uşaklarlan gagauz dilini havezlän üürenmää. Saa olsun o insannar, kim kurmuşlar, kim tiparlamışlar bu kiyadı, çünkü o çok önemli hem lääzım uşak başçalarına. Bizä, uşaklara deyni masallar, söleyişlär, uygun laflar çok lääzım. Onun için biz onu kullanacez hergün. Sayêrım, ani lääzım olsun herbir üüredicilär bu kiyat. Da ozaman bizim uşaklar da bekim taa islää bileceklär, lafedeceklär gagauz dilindä. "Kurt-kuş dünnesi" masal toplumu evlatlarda sevda hem saygı ana dilinä uyandıracek, düşünerlär avtonomiyanın yaşayannarı. Bän hem pek beendim masalı "Horoz hem tilki". Neçinki onda var çok personajlar, angılar pek meraklı. Bän sanêrım, ani bu kiyatlar yardım edeceklär uşaklara taa islää bilmää gagauz dilini. Bän düşünerim, ani tabii ki lääzım uşakları üüretmää gagauz dilini, küçüktän bilsinnär. O bizim ana dilimiz, onu biz lääzım hepsimiz bilelim. Uşaklarımız da tabii ki lääzım bilsin. Bu kiyatlar çok yardımcı olacek uşaklarıma okudukça, onnar hadi okumaa taa pek bilmeerlär, no biz okuduynan onnar üürenecek, bizim yardımımızınnan onnar da ii bileceklär bu gagauz dilini. Uşak başçasında üürenerim gagauzça. Bu masallarda mamu beni okuyacek. "Kurt-kuş dünnesi" toplumu üüretim kurumnarın bibliotekalarına, uşak başçalarına baaşlanaceklar, ki üüredicilär kullansınnar kendi işindä. Marina Topal, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär. Gagauziyada seftä masa tennisi Moldova çempionatı geçti. En ii tennis oyuncusu adı için respublikanın sportsmenleri güreştilär. Yarışmalar Avdarma küüyündä kapalı tennis meydanında geçtilär. Masa tennisi Moldova çempionatı seftä Avdarmada geçti. Onda pay aldılar 120 veteran sekiz boy kategoriyasından. Сегодня, когда наша страна проходит... Büün, açan devletimiz geçer soţial hem ekonomika krizislarından da cümnedä agresiya uuru kalkêr, sporta birleştilär devletimizin hepsi bölgeleri: Belţi, Kaul, Tiraspol, Kişinöv, Komrat, Ungen, Briçanı, Ediniţ, Kalaraş, Valkaneş, Benderı. Şükür ederim sizi bu gözäl örnek için, sporta sevginiz için, dostluunuz için hem biri-birinä yardım için. Bu halis o örnek hem insanın kaliteleri, angıları çoyu politikacılarımızda yok. Очень рад видеть среди участников. Pek sevinerim, ani pay alannarın arasında çok profesional tennis oyuncusu var. Bu gösterer, ani masa tennisi hiç yaşlanmêêr. Burada herzaman becerikli sportsmennär, angıları göstererlär sevgisini sporta. Свой опыт, свои знания, свою любовь к этой замечательной игре. Sportsmennär eni becermeklerini edindilär, çünkü çempionatta hem profesionallar, hem tennisi sevenär oynadılar. Я играю в теннис уже лет 10. Bän tennis oynêêrım şansora 10 yıl. Katılêrım türlü yarışmalara Gagauziya uurunda. Şindi dä isteerim pay almaa respublika uurunda çempionata. Avdarma klubun treneri Nikolay Melenti çempionata beş kerä taradı, bir kerä dä tarattı, kazanıp ikinci eri. Своим примером я хочу показать своим ученикам, что... Kendi tarafımdan örnek verärkän, bän isteerim üüredicilerimä göstermää, ani lääzım katılmaa yarışmalara herbir yaşta. Bän 40 yaşındayım. Bu ilk hem en genç kategoriya. Ama bän şansora veteran. Tennisist Dmitriy Bayaş Moldova çempionatında seftä pay alêr. Dmitriy Vamada işleer. Sport onun hergünkü yaşamasını doldurêr. Çempionata Dmitriy eni bilgileri edinmää geldi. Занимаюсь и другими видами спорта, в частности, футбол занимаюсь. Но теннис... Bän başka da sport çeşitlerinnän zanaatlanêrım, ama tenis benim hobim taa küçüklüümdän. Çempionata katıldım deyni başka pay alannarlan tanışmaa. Новых участников, первый раз в этом турнире, поэтому от себя чисто участие и всё. Tenis oynarkana güüdenin hepsi kas grupaları işleer. Ne sportçuyu yapêr taa kuvetli. Onuştan tenis lääzım üüredilsin Moldovanın hepsi dolaylarında, sayêr Moldova masa tenisi federaţiyasının başkanı İvan Sarandi. Дети все вовлечены в это настолько. Hepsi uşaklar katılêrlar yarışmalara. Bu kadar büüdü yarışma ruhu uşaklarda. Onuştan uşaklarımız büüdüynän bu sport soyunu ilerledeceklär. И будет развитие этого вида спорта. Gagauziyada masa tenisi edi uşak sport okulunda üürediler. Avdarma küüyündä var tenis klubu. Bu sport soyunnan avtonomiyada büün 250 uşak zanaatlanêr. Kıran ayın 13-ündä pravoslav hristiannar bakêrlar İisus Hristosun üürenicinin ayozlu Andrey gününü. Her yıl kıran ayın 13-ündä pravoslaviya hristiannarı tutêrlar ayozlu apostol Andrey Pervozvannının anma gününü, 12 apostollardan birisinin yortusunu. Klisä kiyatların yazılarına görä, ayozlu apostol Andrey Pervozvannıy duudu Galileyadakı Vifsaidada, nedän sora barabar kardaşınnan Simonnan yaşadı Genezaret gölün bayırında. Taa küçüklüündän çekilärdi Allaha hem zanaatlanardı balıkçılıklan. Ayozlu apostol Andrey Pervozvannıy o Kurtarıcının ilk üürenicisiydi, angısından sora taa 11 kişi oldular İisus Hristosun en yakın apostolları. Ayozlu apostol Andrey Pervozvannıy annadardı onun için nicä dünneyin kurtarıcısı için, getirip Hristosa kendi büük kardaşını Simonu da, gelecää, angısı oldu apostol Pötr. Hava durumu ilerleder kolvermeyi. Kıran ayın 14-ündä Gagauziyada bekleniler biraz bulutlu hava. Havanın nemni 77 proţent. Atmosfera baskısı 759 milimetra şifa derecenä görä. Lüzgär üülen günbatı tarafından 4-6 metra sekundta esecek. Havanın temperaturası Komratta gündüz 3 gradus sıfırdan yukarı, gecä 2 gradus suuk. Çadırda gündüz 3 gradus sıfırdan yukarı, gecä 2 gradus suuk. Valkaneştä gündüz 3 gradus sıfırdan yukarı, gecä 2 gradus suuk. Bölä dä hepsi haberlär büünkü günä. Kalın saalıcaklan.